Gola tena kabisa ukore ni Wakameme TV ukikora ari gwicio ni ire kutari horo wacio ni cia nyimbo cia kiriu icio ni cio irare anda tutige kigno no ni twecoka tucoke hare hakariuki wake arutara wenda tucoke hau haku njeni wenda tuthie bongo kidogo wenda tuthie amapiano kidogo wenda tuthie kuria Uganda, Tanzania, Nigeria, all that tondu muthe ni kwi Farita Friday na hane ho tukunegagiria mutukanio wa nyimbo ciothe iria wendete tunegerio kigoco kiega mutukanio mwega hau niho kihumo iganagira no ndara megutigitie gwetia and we thank God agacoka akiehera nigetha ithuĩ twatigirwo tuinage ciothe ni jua utire tarada ya ngoma tunaimba zote unafanya exercise unatoa stress Getano Nsizi mwana wange the karibu sana. How are you? How was your Friday? Oh my goodness. Maodo ne maige pio no rekenya bego geithie na ririkana no twareria haria thini wa Wakameme TV Kenya kuria mwena wa Facebook. Warika hau timu yako ya digital ndio no kunjikira mundu igia rwimbo rura ekwenda guthakirwo. Ni ruri kuroraria thaici. Isai wewe sema na hada page ya Agnes Nonsizi na ya mundu gwitwo DJ Giant 2.0 ndika Giant nyo magaithetie bado wagoti kabisa. Lakini unajua siku wasalimia ile mbaya no dhaisi uriga kama umewasalimia kiyo kiyo kama miscontrol lezi kwa jitara ne kwa jitara kidogo tuna wero atiriri leo ndizo na waigwa tapitia ngekusalimia unashaga hizi ni salamu gani ndio nginyabe ufafanulio ni gani ndio dhaisi kusalimiwa inakuwa kwa ila ni ngori kidogo no isi tutone gaithijega tutojetekerio yes gaithio mirori wa Wakameme TV Kenya haria hothe ukiri rucino menya umuthi kama kawaida DJ Giant 254 official Mr. Moto kama pasi kama kawaida tukina ha daishi tuko tugifarita ndio ile tuwekaga unajua vile huwa tunafanya sherehe inaanzanga tu saa hizi mapema ndio best na we thank God ithu wira ni kuru tiraria oro bahutiri athajana arafu igarere hau hapa mapema ndo best ile ndika no rekanya mukai karere atiriu he hindi miaka igoka tukorwo turi andu akuru muno of course we shall live to see the goodness of the Lord in the land of the living turakura no ikajigwa context yeno tukorwo turi akuru muno riu atiriu ciana citu ri riu skiheana hora uga ndikaga wahenga walisema wako amekosea ukisema mapema ndo best ndio zikakora siendimo sitoendeo wewe nakuona nakucheki jaribu ndo kwa DJ Giant utanda kwirarika kure mena wa Facebook uitisha request yako na ithu tuthi na mbere na kwaraniria haha mundu wina birthday yake mundu wina igongona ria kiegenda go celebrate up on your place ndo guthakira nyimbo iria kwenda lakini kumbuka no ndirakunengera kiondo na imagine ndirakunengera shekeri withurire tondu no ngehota gukorwo githurira mweke ucio tondu ukwoya thimu yaku peke yake nigetha ukorwo imuhotani witu wa gatatu kana wa kana *317# wahinya thini wa thimu yaku ucoke wikire between 70 and 1000 Kenyan shillings wekira icio irio gukihota ni kuigithia tondu shiringi ikimurikagwo na ingi ucoke uthure gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 icio nicio ugukorwo wa thurari ucoke weterere box iria ukuoya ina mbeca ciaku koguo ugukorwo wi muhotani witu wa shiringi irio kuoya hau thini wa ka box kau *317# ugacoka ugikira between 70 and 1000 Kenyan shillings ushagora box ne between number 1 all the way to box number 5 tumeenda vilivyo proper dabore yarikana tatu nigetha tucokererie kure kwa mundu gwetwo DJ Giant Brian Tetezi huruma gwa cifu twe hamwe shukran sana kama wacha hapo ndira kuona we kuria murera darasha ni gatho Javia Chicha we kuria Chicha Hair Palace Kenyatta Market stall number 302 ukimara maga yarathime wira moko maku kuiga we tuned in Anshiko Anshikushi wa mutwe kifisho igithogori wa represented atumejaribu hadi kuanguka nayo chill inakuja mundu gwetwo Deno Simba big up great work
haya mundu gwetwo Merishio we kuria mwena wa Ebu, mundu gwetwo Khalifa watching live Gotea Gen Z wagoteke sana wote wagetweku football club, alafu DJ Giant anichezee vijana barubaru ni sawa. Have a blessed week. Nyimbo cia vijana barubaru ni nyingi kugonia gutwethera rumwe. Edwin Mutu anguka nayo na uchunge kuanguka na hiyo lapi no wero no agethie nacio obio thiete no ngwe na kiria giothe ingihotha no ndigeria kuhutia. You know the funny thing is nyimbo icio thaka anguka nayo and then kudade unadudida waigua ri ni kiria behuthira kigo giki ni gutaura ni reincarnation kana ne beat iria cia riri tondu guthaka iria cia dance hall cia tene tatu tucokete hau uguo ona ithuĩ millennials tutiga tikio jamono muri hono kidogo turi hono turageria yes ndigwa ni irathi uguo ikaingirana mundu gitwa David Keria wa Subukia ekuo muno makiria masiko iwe kuria Jafine supermarket Masi Joy supermarket na mundu ogwetwo John Tim Slim na Steve Muthui no tuguthie na mbere wega ta wega mundu gwetwo DJ Giant turudi kwa ngoma kabisa. Kuna kitu kingine twende kabisa. Yo, Oris. Bing, bing. Ogo baya. Bing, bing. Wang, wang baya. Bing, bing. Disco. Whoa, Kano my son says, for me, tabo for me, santi my son says, kugambe my phone says, oh, Zambe. Furahi, yakmboza kohe marira. Ozambe bizibu byo bye marira. Me embozi ze kabya. Embozi ze kabya. Me aji